Борон-борон заманда бер батша булган тей. Уның бердә балаһы булмаган, бердән-бер көнде батшаның хатыны үлеп киткән тей. Уның 9 алтын катаһы калган тей. Батша тирә-яктагы кызларҙы, ҡатындарҙы йыганда, шул ҡаталарҙы киҙереп ҡарай тей. Кемгә ҡата таман була? Шуны үҙенә алырға итә икән. Был. Яҡындағы ауылда бабай белән әбей йәшәйләр тей. Уларҙың 2 ҡыҙы, береһе бабайҙыҡы, береһе әбейҙеке икән. Көн һайын әбей үҙ ҡыҙын ала батша яғына китә икән. Ә бабайҙың ҡыҙына күп итеп эш ҡушып китә ти. Тәүге көндө ул әбей бабайҙың ҡыҙына бер бот тары ҡалдырып, шуны таҙартырға ҡушҡан үҙе ҡыҙы белән батша һарайына киткән ти. Әбей киткәс, ҡыҙ эргәһенә ҡара һөйә килгәндә, апай, һине батшаның туйына апарам тип әйтә ти, үҙе тарыны ашап тора ти, таҙартып төшөрөп тора ти. Улай итеп, һыйыр тарыны бик тиҙ таҙартып, бөткәндә ҡыҙ, эргәһенә килгән ҡыҙ һыйырҙың арҡаһына менеп ултыралар, икәүләп батшаның туйына китәләр. Етеп барғанда һыйыр урманда ҡалған ҡыҙ, батша һарайына киткән ҡата бер кешегә лә таман түгел икән. Ҡыҙға сират еткән ҡыҙ кейеп ҡараһа, иле ярамай икән. Шунан ҡыҙ тиҙ генә әмиләрҙән алда ҡайтала, өйҙә эшләп йөрөгән кеше була. Әбей ҡайтала ошоға оҡшап бер ҡыҙ ултыра ине. Шул моғайын һин булғанһыңдыр, әле тип әрләргә керешкән. Бабай йоҡлай эшен эшләмәй тиһәм ышаныр инем. Ул ни эшләп батша туйына барһын тип әйтә. Әбей бабайы ла ҡыҙҙы ла туҡмаған ти. Икенсе көндө әбей белән ҡыҙы тағы батша һарайына киткәннәр ти. Ә ҡыҙға 9 бау киндерҙе һуғып эшкәртеп ҡуйырға ҡушҡандар. Ҡыҙҙың эргәһенә тағы ла ҡара һыйыры килгәндә, апай, һине батшаның туйына апарам тип әйткән үҙе 9. Бау киндерҙе сәйнәп эшкәртергә тотонған киндер эшкәртелеп бөткән ти. Ҡыҙ һыйырҙың арҡаһына тиҙ генә менгәндә, улар батша һарайына киткәннәр, һыйыр ҡыҙҙы урманда көтөп ҡалған ти. Был юлы ҡыҙға бөтә алтын ҡаталар ҙа таман булған ти. Батша бик ҡыуанған, ҡыҙ бик матур булған ти. Батша ҡыҙҙы кәләш итеп алған 9. Көн 9, төн туй барған ти. Быларҙың тороуына 1 йыл тулғас, улары тыуған улға Хандәүлет тигән исем ҡушҡандар. Балар ҙурайып, матурайып килгәндә, батша 3 айға һуғышҡа киткән ти. Ошонан файҙаланып, үгәй әсә ҡыҙҙы, улы белән апайымдың хәле ауыр тип саҡыртып алған. Был ваҡытта ҡыҙҙың атаһы икенсе ауылға киткән булған икән. Үгәй әсә ҡыҙҙың кейемен ҡатаһын систереп алып, үҙ ҡыҙына кейҙергән дә баланы күтәртеп ҡайтарып ебәргән ти. Ә үгәй ҡыҙҙы зинданға ташлаған ти. Зиндандары батшаның ҡатыны илаған да һауаға ҡарап, ҡош һымаҡ осһам ине тип уфтанған ти. Шул ваҡытта ҡыҙға 2 ҡанат үҫкән дә ҡуйған ти. Ул зиндандан осоп сығып киткән ти. Ә Хандәүләт үҙ әсәһен һағынып илай ҙа илай. Әбейҙең ҡыҙын иммәй ти. Батшабыҙҙың баланы әле лә ҡайҙарға йөрөтөп тип әйтә ти. Батша аптырағас, күрешеләге әбейҙән кәңәш һораған ти. Әбей Хандәүләттең әсәһе тураһында төш күргән булған ти. Ул батшаға әйткән, балаң һарғайып киткән. Риза булһаң, Сахраға сығарып алып килер инең тигән. Батша риза булған. Әбей бала менән Сахраға сыҡҡан да түҙлеккә ултырған. Уларҙың баш өҫтөндә бер ҡош осоп йөрөй ти. Әбей, шул ҡошҡа ҡайҙа бының әнкәйе түгел бит, күҙ йәшкәйе тип әйткән ти. Хандәүләттең әсәһе килгән, баланы имеҙеп илашҡандар да ҡайтҡаннар. Әмей Хандәүләтте икенсе көндө лә Сахраға алып килгән ти. 3-нсө көндө батша ниҙер һиҙеп ҡалғанда, быларҙың артынан эйәреп килеп, түҙлек артына йәшенгән ти. Әбей, шул саҡта ҡайҙа бының әнкәйе түгел бит, күҙ йәше тип көйләп ебәрһә. Малайҙың әсәһе килеп еткән ти, килеп еткәндә таш, имсәкле, ҡомиҙ имеҙәйемме? Ҡолоном тип илап, улын имеҙергә тотонған. Ул саҡ батша ҡатынының сәсенән урап тотоп алған. Ҡыҙ осоп китәм тиһә, китә алмай ти. Батша ҡатынын өйөнә алып ҡайтҡан ти. Үгәй әсә белән ҡыҙын теге зинданға япҡан, ә бабайҙы үҙенә алған ти. Улар шулай бик оҙаҡ йәшәгәндәр ти.